I le maea ai o le tausaga talu ona faagasolo le aoina o suavai lafoai i le taulaga o Apia, e tusa ma le Tulafono Faatonutonu mo le Aoina o Suavai Lafoai 2009, o lea o le a amata ona totogiina ai e le Pulega o le Suavai le auaunaga, amata atu ia Mati 2012. O lea, e taua ai ia te oe la matou paaga ona malamalama i le totogi o le pili o le aoina o le suavai lafoai, ma o le pili o le a faalagolago i le faaaogaina o le suavai i masina taitasi. E taua lou malamalama i le vaega lea. O suavai lafoai uma e aveeseina mai o le 80% o le suavai mamā o lo o e faaaogaina. Mo le faataitaiga, afai o lau faaaoga o le suavai mamā e 100 mita kupita i le masina, o le aofa'i o le suavai lafoai e aveeseina mai e 80 mita kupita i le masina. O le totogi o le pili o le aoina o le suavai lafoai o le a faaaogaina ai vaega ia. Vaega muamua, mo le 72 mita kupita o suavai lafoai e aveeseina mai, o le totogi e $5 i le mita kupita. Vaega 2, mo le aofa'i e i luga atu o le 72 mita kupita, o le totogi e $8.40 i le mita kupita. Mo le faaitiitia o le totogi, e taua ai lou manatua o le laitiiti o lau faaaoga i le suavai, o le laitiiti foi lea o lau suavai lafoai, ma laitiiti ai ma le tupe e te totogiina. O lea pili o le suavai lafoai o le a agai sao lava e fesoasoani i le Pulega o le Suavai e faaauau ai le faaleleia ma le tuuina atu o le auaunaga taua mo oe. Aoina o suavai lafoai, faaitiitia o faamai pipisi e mafua mai le suavai ma le faaleleia atili o le siosiomaga. E manaomia le tatou galulue faatasi mo se lumanai maloloina lelei, faamolemole totogi lau pili o le suavai lafoai. O lea feau taua ua mafai ona auina atu e le Pulega o Suavai.